power. Power. Ogetutu power. Power. Matiang'i power. Power. Matiang'i power. Power. Bantu ba minto Samaria tankoro ku Nelson Shujaa Omatoke. Onki neta Ogetutu Kitutu Central Ward. Na MP anena Anthony Kibagea ndibu na mumaite. So I'm here on the capacity of my people as a community Omogusi. As we all know, there is power in unity. Kero Omogusi yago chamo no mbono nko arabna tuange akobwatana Ruto ngere kurte ebinto gocha seitoga. But this is a divide and conquer concept. Abana mbali bago tumeka gusiga iga na kingpins from other communities to divide us. Those are betrayers. Onye komaete ngango chori gusiga kwa ira information kwa ira abantu bali basikaba nyamato ko sabagere. You are our enemy and you are a betrayer. Thank you. Again tokia kabere. Aba MCA mbali motatu ko bogoli kumwanda Nairobi. Just know that we will denounce you na ande ko koenda on a personal capacity. As a community ntoba maeti etwa baete chikura motika levi nyoro motokonja. Haya, kuna viongozi wengine mnaendelea kutukana mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Mkuu nyakora kingpins aba vice ko bakora muna bantu babo. I'm giving you a warning. And a warning, stern warning koroga Ogetutu. Onde buens. Ora ateme ko dimini letali ya Fred Okengo Matiang'i. Tutaanguka na wewe. For now, na tuko wengi sana. Those leaders wenye mmepewa pesa kukuja hapa mchukue vijana wetu, mobangaine, moende na barabu, after muabatigire gali na muabaira nikaiga muabatika nenchara. We will not accept that. So going forward, tunaenda as one community and one people. Hatuna shida kushikana na serikali, but as a community, not as individuals. Yes. Na leader wetu ni Fred Okengo Matiang'i. Oye! Oye! Ogetutu oye! Oye! Shujaa oye! Shujaa oye! Oye! Shujaa oye! Oye! Barenga banchirenga Nelson Matoke weka. Again tekemo Ogetutu mwanchire Nelson Matoke owa MCO Kisii Central. Lingana lya kabere. A constitution ya Kenya egotebanga sovereignty belongs to the people. E wiki eye aba MCA mbaje barusigu korugusiga bagende State House koruo mwana ominto okoroku Fred Okengo Matiang'i. Thank you. Una Judas Iscariot arwete Yesu ekengwa abantu baminto goikatogikiria manganayo taribo twakanirenga mu MCA onde bwensi ogocha koro kari State House isiko now taribo arambe wala arambe egento kia gatatu omosiketo bwato bo president akorokunga Fred Okengo Matiang'i onde bwensi ogochikomora kiegechara ogochikomo checheri ogochikomorama goikamanye ngora miraba gusi n'abakenya bo omo president bwense oyo sita akorokunga Fred Okengo Matiang'i onde bwensi otari gochigotene na nere otoko motebi arambe arambe power Matiang'i power omwatebiro mu MC no 2027 mwadebe Shujaa 2027 omwana ominto Shujaa gotoko teya abantu babo Kitutu Central kibamwire okwemeremo omanye mechando bagwetera oika abantu baminange nabona abana kora bali university mechange kibakorangirio koreki oikororo mo wanja boigo ari shega ko beikanga mu mwekere kigaba konye 2027 ngengo kwana yoko ko mweshimi wa Ensa limaje yoko boli bochume yali bali jajo yoko Thomas Ichanda ari tugani fire kisoba ari mu Bangalesi igonte ko teya abagusi bonse pi naba Kenya se babeta bura itu abagusi omonto mogusi tomanyete kemira kyo Omogusi tomanyete korugo kuma bwai bwache meso kuma bwai tona uboko ikenye ngimapi kera no moiko yarire oyunga kibogwa sangana
igoto bwato omwana oito omanyete gochikorwa obokuma bwense okorwa omwesimiwa Fred Okengo Matiang'i bakimwateba Okengo Matiang'i onde bwensi ogochikogenda maminja onde bwensi ogochikogenda maminja betemire kiomogusi akwanire igoto okomorangeria abanto bakwete banzu bibamotarire bamokwanire mwakire boigo mwakire muntu itakitonyora omorembe akikorera abanto basirete abamisiye baito barimo kogenda State House ang'emo kogenda State House manya abana baito bara bakorete chisukuru koru 2017 koru 2010 badabwati amabagayo y'obwarimu amabagayo y'obonyagitari amabagayo y'obosigari tiba yasiyo chiparastato abantu bakorete driving badabwati chigari chiserikali chikonyakoire chikonyakokora ika chikonyakokendi babwa abantu chikobwata abantu nonye chisibaru echi abana baito bali kubachiendi ngwanja muri mareta amabagayo Spora Monjali binyanya kiryago no turaiga asubwate sio mwana yoito suja Kitutu Central Ward akobori we musie chensi mora mora morocho mwana oyo ona sokare onye to gwakira Matiang'i ekura heto ibugusi abagusi bonsi tuwabwatanire n'abakenya bonsi tuanchire Fred Matiang'i okemwe netokwa ayekoro mogusi netokwa obwe MCA bwa Kitutu South pensi okanda State House buna mwaigure nkanda bare wiki ye ari bakogenda barabuo nenda yabo naye bakungu babo mbali yago yababa kaniriye mwaigure naende onde bwensi okogendo oitari mogusi naende tatoboreti ibaga ekera kogendo oikato boriri ibaga gekogera into tomochorete ere buya gosere bobe batoboriri ibaga gosena bere igo buna tore iga into no twatigaira bari togochora abantu bari tobwate chinguru kulingana ne katiba ya Kenya ekebungo nambe yemo gegoteba nga chinguru chonsi pi nigochire soka bako gwaito egiakaberi yatenga nabo toko represent kosto abantu bato represent igamoroje bari ngo to represent baragaki igotiga tu represent ye igabona we are applying article 2 of the constitution which states that we may represent ourselves or we may elect our leaders to represent us, but as per now we are representing ourselves. Toiwana nirego arambe arambe onde bwenzi okogenda State House 1 onde bwenzi otato igwere 1 onde bwenzi ogochikoira chibese chichega